ඊයේ රඹුක්කන ප්‍රදේශයේ සිදු පොලිස් වෙඩිතැබීමකින් තරුණයන් 5 දෙනෙකු ජීවිතක්ෂයට පත් වී තවත් 5 දෙනෙකු දැඩි ලෙස තුවාල ලබා ඇති බවට නිල නොලත් ආරංචි මාර්ග අපිට පවසනවා. උදාහරණයක් වශයෙන් මේ Universal Human Rights Council කියන එකෙන් නිකුත් කරලා තියෙන නිවේදනයක ඒ සංඛ්‍යා ලේඛන දීලා තියෙනවා. පළමුවෙන්ම ඝාතනයට ලක් වූ තරුණයන්ගේ දෙමව්පියන් හා ඥාතීන් හැමදෙනාටම අපගේ බලවත් සංවේගය ප්‍රකාශ කරන්නට කැමැතියි. ඒ වගේම මේ ප්‍රහාරය මේ පහර දීම තුලින් 24 දෙනෙකු තුවාල ලබා රෝහල්ගත කොට ඇති බවත් සඳහන් කරනවා. ඒ අයට ඉක්මන් සුවය ලැබෙන්නේ කියලා අපි ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඒ වගේම මේ වෙලාවේ කියන්න කාරණාවක් තියෙනවා. අද රටේ උදා වෙලා තියෙන දුෂ්කර ආර්ථික පසුබිම තුල බඩවියත රැක ගැනීම සඳහා ඉන්ධන ඉල්ලා පාරට බැස උද්ඝෝෂණයක යෙදුණු අහිංසක ජනතාවට පොලිසිය විසින් වෙඩි තැබීම අපි කිසිසේත් පිළිගන්නේ නැහැ. ඒ අපි හෙලා දකිනවා. Tamanගේ වේදනාව හා පීඩාව ප්‍රකාශ කිරීම සඳහා සාමකාමී උද්ඝෝෂණවල නියැලීමට ජනතාවට අයිතියක් තියෙනවා. එය අපේ ව්‍යවස්ථාවෙන්ම සහතික කොට තිබීම මූලික මිනිස් අයිතිවාසිකමක්. එම අයිතිය අවිබලයේ යොදා මර්ධනය කිරීම රජය විසින් ජනතාවට එරෙහිව කරන මහා අපරාධයක් ලෙස තමයි අපි දකින්නේ. තම අයිතිවාසිකම් වෙනුවෙන් අරගල කළ ජනතාව ඝාතනය කරමින් ඒ අරගල ම්ලේච්ඡ ලෙස මැඩ පැවැත්වීමට වටිනා මිනිස් ජීවිත විනාශ කළ අවස්ථා කීපයක්ම මෑත ඉතිහාසයේ අපේ ලංකාවේ අපි දකිනවා. ඒ අතරින් කටුනායක නිදහස් වෙළඳ කලාපයේදී රතුපස්වලදී හලාවතදී සිදු මිනිස් ඝාතනයන් අපිට මතකයි. ඒ කඳුළු කතාවට මේ කඳුළු කතාවත් එකතු වෙනවා. රඹුක්කන සිදු මේ වෙඩි තැබීමේ සිද්ධිය පිළිබඳ ස්වාධීන හා විනිවිද බවින් යුත් පරීක්ෂණයක් සිදු කොට වැරදි කරුවන්ට නීතියෙන් දඬුවම් ලබා දෙන ලෙස තරාතිරම නොබලා දඬුවම් ලබා දෙන ලෙස අපි අදාළ බලධාරීන්ගෙන් හා රජයෙන් දැඩි ලෙස ඉල්ලා සිටිනවා. එසේම දරා ගන්නට බැරි ආර්ථික දුෂ්කරතාවය හා පීඩාව ප්‍රකාශ කිරීමට උද්ඝෝෂණ සහ අරගලයේ යෙදෙන අහිංසක ජනතාව සහ වෙනත් අවිනීත ක්‍රමවලින් මර්ධනය කිරීම වහාම නතර කරන ලෙස අපි රජයට බල කර සිටිනවා. ජනතාවට ව්‍යවස්ථාවෙන් සහතික කොට ඇති අයිතිවාසිකම් ආරක්ෂා කිරීම පොලිසියේ සහ ආරක්ෂක හමුදාවල වගකීම සහ යුතුයකම බව මෙහිදී එම බලධාරීන්ට සිහිපත් කර දීමටත් අපි කැමැතියි. පීඩාවටපත් වූ ජනතාවගේ හඬට සංවේදීව කටයුතු කරන ලෙස අපි දේශපාලන බලාධිකාරියෙන් නැවතත් ඉල්ලා සිටිනවා. ඒ වගේම මෙම විරෝධතා ව්‍යාපාරවලට සහභාගී වන සියල්ලන්ගෙන් අපි ඉල්ලා සිටින්නේ මේ සිදුවන ක්‍රියාදාමයන් තුළ ඇතුළතින් ඒවා දුර්වල කිරීම සඳහා කුලප්පු කරවීම සමහර විට යම් යම් දේපල හානි කිරීමට දිරිදෙන යම් යම් බලවේගවලට ගොදුරු වෙන්නේ නැතිව ඊ타ත්ම ගෞරවාන්විතව සාධාරණ විදියට අවිහිංසාවාදීව Tamanගේ විරෝධතා ව්‍යාපාර ගෙන යන්න කියලා අපි සියලු දෙනාගෙන්ම ඉල්ලා සිටිනවා. මොකද එහෙම වුණාම ඒ තත්වයන් පාලනය කර ගැනීමට කාටවත් පුළුවන්කමක් ලැබෙන්නේ නැහැ. නීතිය අතර ගන්නේ නැතිව නිත්‍යානුකූල විදිහට විරෝධතාවය ප්‍රකාශ කිරීම වැදගත් වෙනවා. ඒ නිසා මේ වගේ අවස්ථාවක අපි අපේ රටේ සියලු දෙනාගෙන්ම මේ උදා වෙලා තියෙන තත්ත්වය ඇත්ත වශයෙන්ම කනගාටුදායකයි. ඒකට ඇත්ත වශයෙන්ම ජනතාව කුපිත කරන ආකාරයේ තීරණ පාලකයන් විසින් අරගෙන තියෙන නිසා ඒ වගේම මිනිසුන්ට එදිනෙදා අවශ්‍යතා සොයා ගන්නට බැරි වීම නිසා මහත් පීඩාවකට හැම එක්කෙනාම වගේ ගොදුරු වෙලා ඉන්න නිසා ඒ වාතාවරණය තුල හැඟීම්බරව කටයුතු කරන්නට අපි යොමු වෙනවා සාමාන්‍ය වශයෙන්.
නමුත් ඒ හැඟීම්බරව කටයුතු කරද්දී අනිත් අයගේ නිදහසට බාධා නොකර ඒ වගේම දේපල විනාශ නොකර සංවර විදියට ආචාරශීලී විදියට ඒ විරෝධතා ව්‍යාපාර සංවිධානය කරන්න කියලා අපි ඉල්ලා සිටිනවා. දැන් ගාලු මෝදර පිටියේ සිදුවන ක්‍රමවේදය ඉතාමත්ම හොඳයි. මන්ද ඒ තරුණ තරුණියෝ කිසිම දේශපාලන පක්ෂයකට ගැතිකම් කරන්නේ නැතිව ස්වාධීනව ඉතාමත්ම හොඳ ක්‍රමවේදයක් තුල ඒ ව්‍යාපාරය කරගෙන යනවා. එන්නේ ඒ වගේ තමයි අනිත් තැන්වලත් ඒ විරෝධතා සිදුවිය යුත්තේ. Conclusions with regard to the shooting incident at Rambukkana, we wish to express our sorrow to the families of the 5 persons whom, according to the unofficial information coming to us from, for example, the Universal Human Rights Council in Geneva, who have died, 5 persons, and 5 others who are seriously injured. I would like to express our sorrow to all the families for the loss of life and also for all those who have affected with the wounds and others, that we pray that they will be healed and be able to return to normalcy as soon as possible. But at the same time, we wish to condemn in no unequivocal terms the shooting incident and those who use unacceptable means to put down dissidents and protests. It is not acceptable because the people who have got down to the streets are people who are affected by this terrible economic disaster that has hit our country due to mismanagement by the government and its financial operations. So it is the right of these people to protest, and we should respect that as it is given, as it is allowed according to the provisions of the Constitution. They have a right to protest, and that right to protest must be protected. Otherwise, incidents of this type will happen continuously, and we must avoid them. Like, for example, such incidents happened in the free trade zone some time ago, in Ratupaswala, in Chilau, where people were killed by shooting by the authorities. This should not happen at all in our country, which is a country which is religious-minded and which has principles. Therefore, we do not accept that as a means of controlling the people. Therefore, we like to also appeal to all the governing people to ensure that such incidents do not happen again. We also like to call upon the people who protest not to let their emotions get the better of them, and also not to let unscrupulous parties to set them up one against the other, because these plots may be also part of the way that the authorities seek to control us. Therefore, please engage in protests, which is your right, but at the same time engage in protests in a dignified and in a humane fashion. Do not let your emotions carry you and cause you to react in a violent manner towards the authorities or towards the others. The best way to protest is to show our displeasure in a democratic and a clear manner. We see that happening in the Golface Green, where the youngsters are protesting with very serious nature and dignity, and that is the way we should protest in such situations. At the same time, please be aware that there may be some unscrupulous groups trying to set up one against the other and cause violence, so that the very purpose for which you are demonstrating may be defeated. So it is important for us to be aware of this. I like to say that we are with you. We know that the people are suffering terribly due to this economic crisis.
and we want the government to understand that the way they are going is wrong. They should change their ways and they should listen to the voice of our people and ensure that democracy functions in the proper way and that their request for a change be implemented as it was given to us in the message that was written and published by the Trinikayika Mahanayakas. That voice should be heard, and what they have asked for an interim administration for this country, not changing the pillow for the headache, but doing a thorough change should be effected in our country for the betterment of our people. Thank you very much. The News Reporter. වාරණයෙන් තොර අපක්ෂපාතී වාර්තාකරණය.